Operator drone brigade berburu terpisah ke-71 DSHV Angkatan Bersenjata Ukraina, menghancurkan logistik Rusia di garis depan. Video dirilis Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 15 Oktober. Dalam video, personel Rusia mencoba memindahkan amunisi dan personel di tengah malam. Namun, pengintaian udara kami bekerja sepanjang waktu. Beberapa tembakan meriam menghentikan peralatan musuh, dan drone FPV menyelesaikan tugasnya, demikian keterangan videonya. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky baru saja menerima laporan dari Panglima Tertinggi Angkatan Bersenjata Ukraina Jenderal Oleksandr Syrskyi perkembangan di garis depan. Terutama arah Pokrov, operasi Kursk dan visi Ukraina tentang tindakan lebih lanjut di pangkalan. Saya mengadakan rapat staf. Beberapa masalah. Di antara yang paling penting adalah laporan dari Badan Intelijen Luar Negeri, dan Intelijen Pertahanan Ukraina tentang niat Rusia untuk musim gugur dan musim dingin. Semuanya cukup terperinci. Keterlibatan nyata Korea Utara dalam perang. Juga, hubungan Rusia dengan beberapa negara lain, yang sayangnya, justru memperpanjang perang. Juga, arah kebijakan luar negeri, hubungan kita dengan mitra dan langkah-langkah yang mungkin dapat membantu kita mempertahankan diri dan mencapai hasil terlepas dari segalanya. Saya berterima kasih kepada intelijen kita, semua spesialis yang terlibat atas gambaran lengkapnya. Sebagai balasannya, saya telah memberikan tugas khusus kepada Angkatan Pertahanan, pasukan keamanan, pemerintah, dan diplomat kita, kata Zelensky. Які, на жаль, інвестують у затягування війни. Також зовнішньополітичний напрямок, наші відносини з партнерами та вірогідні кроки, які можуть допомогти нам оборонятись і попри все досягати результату. Я дякую розвідці усім задіяним спеціалістам за повну картину. У відповідь дав конкретні завдання силам оборони, силам безпеки, уряду і нашим дипломатам. Хто б не допомагав Росії, будемо реагувати так жорстко, як треба для захисту України. Буде і відповідна наша робота з партнерами, щоб російські наміри не спрацювали. І це можливо. Саме так і буде. Сьогодні ж була доповідь віце-прем'єр-міністра Стефанішиної про перемовини у Вашингтоні та в інших столицях на рівні команд щодо геополітичного пункту плану перемоги. Працюють військові на своїх рівнях з нашими партнерами по воєнних пунктах. Цього тижня ми представимо всім партнерам у Європі нашу стратегію примусу Росії до справедливого завершення цієї війни. Звичайно, план перемоги буде представлений публічно. Причому вже разом з тим першим реагуванням, яке ми отримали від партнерів. І нам усім в Україні дійсно потрібна максимальна підтримка. І ще одне. Була доповідь Олександра Камишина по нашому виробництву вітчизняному і постачанню в армії. Станом на сьогодні є вже 1 мільйон дронів, які були закуплені за державний кошт та поставлені на фронт. І це тільки те, що робить держава. Є також постачання від волонтерів, від усіх, хто підтримує. Я хочу подякувати кожному і кожній, хто робить нашу армію технологічною, всім українським виробникам, всьому нашому державному сектору, усім партнерам, які вкладаються у виробництво дронів в Україні. Ми будемо і надалі нарощувати це постачання. І головне, щоб технологічний розвиток допомагав нам берегти життя наших воїнів. Дякую усім, хто з Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Липцевском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированием 57-й мотопехотной бригады и 129-й бригады территориальной обороны Вооруженных сил Украины в районах Волчанска и Липцев. Потери противника составили до 45 военнослужащих, боевая бронированная машина и 2 автомобиля. Уничтожен полевой склад с боеприпасами. Подразделения группировки ОС «Запад» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение живой силе и технике 3-й танковой, 14-й, 114-й, 115-й механизированных бригад ВСУ, 112-й бригады теробороны, 1-й и 27-й бригад Национальной гвардии в районах населенных пунктов Новоосиново, Петропавловка, Лужковка, Купянск-Узловой, Двуречное,
Першотравневая и Кругляковка Харьковской области. Отражены 2 контратаки штурмовой группы 67-й механизированной и 3-й десантно-штурмовой бригады ВСУ. Противник потерял до 490 военнослужащих, 2 боевые бронированные машины, в том числе бронетранспортер М112 производства США, 3 пикапа, гаубица М198 производства США и орудия Т-20. Также уничтожены 3 склада с боеприпасами. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника, нанесли поражение формированием 28-й, 56-й механизированных, 79-й десантно-штурмовой бригад, 116-й бригады территориальной обороны ВСУ в районах Ливаненского, Шевченко, Краматорска, Залезнянского и Курахова. Отразили 3 контратаки подразделений 28-й, 46-й механизированных, 81-й аэромобильной бригад ВСУ. Потери противника составили до 620 военнослужащих, боевая машина пехоты, 4 автомобиля, 155 мм гаубица М777, 122 мм гаубица Д-30, 105 мм орудие М119. Уничтожены 3 склада с боеприпасами. Оперативно-тактическая авиация ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации нанесено поражение скоплением живой силы и военной техники противника в 119 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты реактивный снаряд РСЗО «Химарс», 25 беспилотных летательных аппаратов самолетного типа. Подразделения группировки войск «Центр» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 5-й танковой, 28-й, 67-й, 100-й механизированных, 25-й воздушно-десантной бригад, 119-й бригады территориальной обороны ВСУ, 14-й бригады Национальной гвардии Украины в районах населенных пунктов Родинская, Кураховка, Селидово, Димитров, Цукурино, Новоселидовка, Дзержинск и Миролюбовка. Отразили 9 контратак подразделений 53-й, 100-й, 110-й, 157-й механизированных бригад, 38-й бригады морской пехоты, 49-го и 425-го штурмовых батальонов ВСУ. Противник потерял до 465 военнослужащих, боевую бронированную машину «Кирпи», 4 автомобиля, 122 мм гаубицу Д-30 и 100 мм противотанковую пушку МТ-12 «Рапира». Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи, освободили населенный пункт Ливадное, нанесли поражение живой силе и технике 72-й механизированной, 58-й мотопехотной бригад и 110-й бригады территориальной обороны ВСУ в районах Доброволья и Темировки. Потери противника составили до 120 военнослужащих, бронетранспортер, 4 автомобиля, самоходные артиллерийские установки «Богдана» и «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированием 141-й пехотной бригады, 35-й бригады морской пехоты, 124-й бригады территориальной обороны в районах Степного, Днепровского и Антоновки. Потери ВСУ составили до 25 военнослужащих и 4 автомобиля. Уничтожен склад с боеприпасами. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.